Yn ddim bendant, mwy o'n rhywbeth da ni'n chwilio amdano fo. Mae'r bwrdd iechyd, da ni yn sefydliad mor fawr, da ni'n darparu bob math o wahanol wasanaethau ar ochr glinigol a hefyd ar yr ochr gefnogol. A oherwydd hynny, nid yn unig da ni'n chwilio am unigolion efo sgiliau clinigol, sydd hefyd yn gallu siarad Cymraeg, ond hefyd ar yr ochr arall, mae yna filodd o'r pobl sy'n gweithio ni. Maen nhw'n gweithio mewn swyddi cefnogol a yn amlwg i lot o'r cleifion ni, y cyswllt cyntaf maen nhw'n gael efo'r bwrdd iechyd ydy dros y ffôn neu mewn derbynfeydd. A mae'n holl bwysig bod gennym ni bobl na fanna hefyd sy'n gallu siarad efo pobl yn iaith gyntaf, gallu darparu gwasanaethau Cymraeg. Felly yn bendant da ni chwilio am bob math wahanol bobl, ond i gyd hefo sgiliau dwyieithog.